Какие работы по расширению сферы применения гагаузского языка в 2024 году были проведены Управлением образования, Управлением культуры Гагаузии и НИЦ Гагаузии имени Марии Маруневич, отчиталась директор научно-исследовательского центра Ирина Константинова. Bu dua kiyadı. Biz geçän yıl da yaptık, bilersiniz, önemli. Bu da çasoslov. Bütün kilselerä dä verildi. Bizim popazlarımız da okusun da dua kiyadı da gagauz dilindä. Ondan sora bu, ani biz tıparladık onu elektron variantında. Этот часослов на гагаузском языке издан. Исторический словарь, словарь медицинских терминов, книга о селе Котовское, журналы для преподавателей, флешка с песнями на гагаузском языке. Kiyat, hem dä burada gördüünüz gibi bizim üüredicilerimiz jurnal çıkarêrız her yılın konferenţiyalardan sora. Onnar lääzımlı, çünkü onnar da bilim uurunda yapması gerekän işlär var. Bu da ana uşak başçalarımız için, küçük uşaklarımıza türkülär gagauz dilindä fleşka yapıldı. Председатель комиссии по образованию Дмитрий Монастырлы после того, как заслушал отчёт, рекомендовал рационально расходовать финансы, предназначенные для расширения сферы применения гагаузского языка. Kanunun kullanma normalarının Необходимо исполнять законодательные нормы, чтобы остатка средств не было, а язык развивался. Koyasınız işä, dolsun faydalı, ani ilerlettirmää bizim ana dilimizi. Издания, напечатанные для детей, в какие учебные заведения распределяются, поинтересовался депутат Григорий Дюльгер. Guguçuk uşak jurnalı alêrsınız. В программе на 2025 год в каком количестве и в какие учебные заведения был передан журнал «Гугущук»? Alêrsınız, kimä daadêrsınız onnarı? Hepsi daadêr Kultura bakanı. Журналы Управление культуры распределяет в дошкольные учебные заведения и в начальные классы гимназий и лицеев, поэтому так много экземпляров напечатано. Гагаузский театр имени Диониса Танасогло и театр имени Савелия Кюся также должны работать в рамках программы по расширению сферы применения гагаузского языка, отметила Ирина Константинова. Bizim Dionis Tanasoglu teatromuza her yılın ödeklär ödener, çünkü onnar göstererlär kendi raportunu, ne soy küülerä gittilär, ne soy gösteri yaptılar, foto, hepsi nasıl lääzım. Театр имени Диониса Танасогло всегда отчёт даёт, сколько постановок и где показывает. Театр имени Савелия Кюся на гагаузском языке спектакли не ставит и за это финансы не получает. Они в этом году обещали также работать согласно программы по расширению сферы применения гагаузского языка. Onnar da verdilär konuşmada ölä bir kayıllık, ani bu yıl çalışaceklar onnar da işlemää hem dä yapmaa kendi gösterilerini gagauz dilindä. Вице-спикер Народного собрания Гагаузии Георгий Лечу отметил значимость данной программы. Biz her yılın milionnan verersek para bu programaya. Siz analiz yaptınız mı? Var mı faydası? Мы каждый год миллионы выделяем на развитие проектов по расширению сферы применения гагаузского языка. Кроме издания книг, какая польза ещё от функционирования программы? Sadece te onnarda kim yazêr. Ama biz bunnarı yapêrız, ani uşaklardan bizä çeketsinnär, taa islää bilsinnär bizim gagauz dili. Geçän yıl sonunda, dekabr ayında UNESCO açıkladı kendi raportunu. В прошлом году Всемирная организация ЮНЕСКО в своём отчёте отметила, что гагаузский язык исключён из статуса исчезающих языков. Onuştan bu pek gözäl bir iş. İsteerim sölemää, ani bu paralar, angıları vererlär kiyat basmak için uşaklarımıza, şkolalarımıza, biz pek dooru iş yapêrız. Bölä gidärsek, 2-3 yılın zamanında, bän düşünerim, ani bizim dilimiz artık bir kurtaracak bir durum kalmayacek. На заседании Народного собрания Гагаузии были рассмотрены также другие вопросы. Светлана Димитрогло, Сергей Георгиев, Григорий Ставилов, Мария Казаку. Новости ГРТ.